Kundiwe miaka emerongibere kurwa nsemo ya Nyegete wodi ya Bumwagamo nsemo ya bunge ya North Mugrango mbirerari magiga yukwegera umusani oye kumugakira kibesa chengeri yaye ekero aringe ase ense ya Lebanon ekero airana iga Kenya niganyorete kibesa tichiyo ase locked account babegite n'umusani oye ichukonye chekire chilifu chimyebire nigobona asabire bitabu byoborendi komokonya anyore kibesa ichukorengana nere aregokorera ose aregokorega ase ya nyumba amo no gusibya kisese Maiga yo kwenda ense ya maiko ya Lebanon asomwako 2023 Dorin Moranya kundi kurwanya Geita wodi ya Bumwagamo bunge ya North Mugrango ya Nyamira nigo ari no borobo nene maiga yo kumwigena umusani wa Choice Kerubo akomutigera kibesa ya account yo Choice mungainete nga yebeke rocking saving account egento konyora ikire kishiringi kiribo chimibere hasekorende wikabona igekereronete Kenya atanyorete besende yonsi Dorin Moranya kundi nachete Lebanon 2023 nachete no musani ono kuru Joyce Kerubo karnachete roto gakori gasu yato gakori gaikira agandebi nachibes cha no bata sura agachinga mteitimbwati agandei asengubeka nabongo kugachira kibesa shida te yayendo merembe gingo kugachira kibesa cyago tirendenga mo trust igonga mwege nagande yakombekera rocking saving echo nagocha tuchikorusi bono ngabera ngacha ngaira nanga ngacha Nairobi ngabera ororo ngamuganya kororo renda chituchikorusi kibesa korwali karali agandebie esimya yachakira golete shide mpesa hapo mtoto gakira tokata maybe ne mpesa hapo ikapata shida tikayache Kenya twende Safaricom tuligerelinge shida agacha rende tukaenda na tuenda tukanyora pesa njio no 20 tukanyora malieta umumuromo abago soma bagatebo ne rusti chibesa bakorokina rusti gocha igo beriyo Dorin Moranya kundi hoyu hosiretise nabaigo ngina kobe barimo igo hatemire mukyoye bechingira chionsi protota hebese yaye yokorengana ne statement ya mpesa chikorokinga omura omwabo musani wa Choice Kerubo nere horuseti chibese cyo kirabwa to kwegena ngana irane Kenya iga heri agendari ubogima bwaye moga natemire kuganya sana korumutinyo komina yago teino familia ne uro yechibese cyo na kirire na turire bakabono iga ngaramba liko ngabana ngatete ande ye familia ne juba ingonya gongani tiagote ye familia yago tukwanira mumuro yaira nichibese naganyire baka narosi genjandire sana jua kichibese cyo na gishuka nategemete nimbwata abana ba minto timbwati ndenjire ndakore kurwa kwa mateso kaneteire konyora kibese cyo Dorin uyu konyora gokorega siengo ya nyumba nabo igogo ikago CBSS asensemo ya Lebanon igobona esokirie na gosaba yamate nyarekoba nabo igebita byoborendi nyarekoba bikomonario mukageru uyu erio airaniriwe kibesa cyae ekiakoreta sense ya Lebanon ose ya nyumba gokora kunya gotinyi gosibye bintu kobangusa sasikine torikolinda gero kunya kuomani osibyore kwanyijanwa esese kwanyijanwa kwa yake perfume iko kwanyitalisko chachini ndo chibobe sana nachire gotema sinanyatire yashindikana twamanyane tekindega igarende tokabobusani mono tokanja na tokanara na bono mpaka mwegenda rende sai Nairobi ari no amenye toro bonera gonte inanganya mumero mwabende gali kaji kungira ni kibesa mutatete bintu byawo bikunu kwani kungira ndi kibesa cyane wangire Stephen Nyarikembonde Nyageita North Mugrango county ya Nyamira.